Guys, pagaw. Morning guys, today's Saturday. It's the 6th of July and padungog gawas karon. I'm gonna be meeting Josiah and Bryce Box Hill. And the thing is, yes, I'm running late. We're heading to the snow right now. It's like gloomy cold, but we should be fine. Yeah, padung naman to. Things first, pag gasolina ta, mahal kayong gasolina bay. Pisti, oy. At least mas barato kaysa the other day. So yung pa guys, buntag na malit na. Pamahaw. Hoy, hoy. Gapo hay. Oy. Tender game. Nobody knew what happened. Ay, flare. Na siya ang akong mga kuyog karon. Mao ni sila. Suroy sugbaw. Tugnaw eh. It's very hot here. So yeah, na kami karon sa waterfalls and they're there. Stevenson Falls. Ha? Ha? So, nanami nga rin. Nanami waterfalls. Layo na kini sa to ay. Ay, ligo ron ay. Snow man taron may. Nakon sa mga. Ha? Init siya? May nakakog ganon. Tayay. Ay. Puti suya gina ni Bryce. Basta kung ano mo pagwapo gini siya. Basta mga snow ba? Digi, makuhan gining kwan bay. Para magamit. Masulit yung paggastos na. Mahal biya na sa una. Kaysa yung abang. Bay, kinang lang mag-insert bay basta naka sa snow no. Insert ay balat dili ka mag-jacket. Ang gaya ng nipples nimo. Basta mag-insert lang. Unsam sa ilang kuan Bryce oy. Ilang snow, wala ice. So many eh. Palitag ice ka to sindahan na. Paningot ko, Palitag ice sa sindahan. Saan tagalo-halo? Bay, paghinay bay. Nay, monster diha. Monster. Siya oy. Yep, we're in the redwood forest, yeah. You guys are here. Yeah. Bay, sa relax mo kay kadya bay. Manog libang. Sir, unsay order ni mo, sir? Napak bakit yan ito?